Nos cynta yn mis Gorffennaf bob blwyddyn, mi fyddwn ni'n cynnal cymanfa ganu yng Nghapo Bethesda o Wyddgrug. Eleni, wrth gwrs oherwydd yr amgylchiadau, fyddwn ni ddim yn dod at yn gilydd yn y capel i ganu emynau, ond mi fydd yna gyfle i ni wneud hynny dros y we, yw gymanfa ganu rhithiol. Ymunwch â ni felly gan ddefnyddio Zoom ac a defnyddio'r e-bost sy'n cael ei arddangos yn y fan yma i gysylltu efo fi, a thrwy hynny mi gewch chi'r gwahoddiad i ymuno yn y gymanfa gan ddefnyddio'r rhaglen Zoom. Nos Sul, y 5 o'r Orffennaf felly, am 6 o'r gloch, ac mi gawn ni oll fwynhau canu yn yn ystafell fyw ar y soffa a theimlo bod ni'n canu efo'n gilydd. Mi fydd y gasgliad hefyd, ac mae'r wefan Just Giving ar agor yn barod i gyfrannu tuag at gancr y gwaed. Felly byddwch yn hael o ran eich cyfraniadau heini hefyd. Edrych ymlaen yn fawr iawn i'ch gweld chi yn cymryd rhan yn ein cymanfa ganu ni ar y 5 o'r Orffennaf am 6 o'r gloch.